Happy birthday alun alun nang lang bo. Happy birthday, Press Club. Along Hamren Press Club ningkan 16 labangso amahang ketheklong. Itum kopai keme chetong ponok pen abarim nai lo, ma senior nai lo, itum ihi asangho kehai lapen District Press Club amaiphu pen danglok dak kaprek kaprek political asong lapen Karbi Lo Charli Asong akethe keding atum pini dak chetong longrap-et lo lapen kachetong longrap-et abangke choro nangji dak Hamren Press Club atum nanglitum duk vekri hini pen charsi phonsi pini labangso amahang ketheklong itum mesen pen chun ponlonglo lapen kevangjilang tame alanglitum ansose keklem me damji aphan neli arnam hirjume hangpilo lapen kesung krehini an sitame arnam tame alanglitum aphan cherap chetudun pen ansose rat akesung hongjai along an van-i thekpo pu abangsi neli ningthelo lapen kadokave dak Hamren arat district arongsopi along kedo akethek muchot atum le punoi, ma sar muchot atum le punoi, intellectual le punoi, kadokave tame ilitum abangphutin a press media, journalist atum aphanta ilitum cherap chetudun pen ilitum arongsopi aphan aphrang an kepon along bang bang arongsopi ason kapaman ponji along bang cherap chetudun nangpo abangsi neli dak choningri pon ingtung. Lapen ilitum dak abangke ahok lo, kedamtang an ke bang ave seta pini chethek thulong bang ning arong lo ilitum Karbi atum tame bang bang ason ilitum paphrang dun thekpo, thedan bang ilitum journalist an ta dolo lapen kevangjilang tourism anat abang ta ilitum nanglang athe kejui kelang along pen tame ilitum dak havar aphan kangthur pon-i hala ta isi lo, lasi kaprek alam ningjelo dak amaiphu pen danglok lapen chetong rap sar an aphanta choro ponlo je dak labangso asai mesen pen ilitum pachun longrap-et pon. Lalo pini ning karongpik, West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong anat ke headquarter ke dak Hamren lo. Apor isi ke Hamren along reporter ke long thai ave. Seta pini arni abangke dak Ham reporter dopiklo. Lapen labangso dak Hamren Press Club pining an ke ningkan 16 pleng nanglo. Kechengcheng ahut ke inut banghini atumsi labangso Press Club tame pangtanglo, pini ke dopiklo. Lasi ladak abangke isi kenangsot lason lo je dak rat atum social organization punon, student organization punon, mate political party kadokave atum sitame alanglitum aphan kacherap chetudun abangke kenangsot. Lapen ke ningthe non ke kethe keri adin tanglo pusi kadokave organization punon lapen ke political party atum pusitame cherap chetu abangke doverpo lapen ke kadokave sitame keklem kedam abangke rat apharman si keklem pinak pusi atum abangke cherap chetudunpo. Athe penang arni theklong long la reporter atum aphan kopine ason bak pulotangte kachinek kaholo mate kapisung pangthek loklok labangso akesung ke dak det pu kali. Lake All India, All Assam mata laso kedo. Laso mong ke Hamren ta dolo he. Lasi kedamtang an sitame lapuson angthek ke avelang porhi sitame laso angthek kavedetji aphansi kaike mata neli kadokave aphan sitame rat aphan pachini ponlo lapen ke Press Club atum lapu-an sose akeduk chingtang pon unji aphansi neli arnam along hirjume hangpi ponlo. Chong kali. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.